Tabi peninga selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang. Munyi ku aku, aku endang sigi datai becherita merindang kita seagi agi bisi peluang. Au tu tak baru datai amat amat meh tu ari klinik tadi. Nya start ari pagi tadi nya tenda ngetu pulai enda lama ngabas orang kereja. Udah nya ke klinik baru nyu ngabas bala ke sakit ba hospital besai dia. Udah nya nyu terus ga. Nyenguk menantu aku ke ka beranak. Deh pelaba ke angka lemai tu nya beranak lagi. Tang laban kami ke enda ulih lama din chukup maya ke ngabas dasuh ra pulai. Aa tu tebaru datai baru buka baju lalu masuk ke baju kena aku tu peda kita. Nya. Nya meto. Enda sempat mandi. Enggai ke enda sempat becherita ke kita. Pia deh. Tiap hari meto pengawa ke beketo. Nyadi taja pia anang irau, aku enda ulih mayuh menyuk aku siti sigi bisi cherita ke dikenataika aku ngagai kita. Nyadi ngambika kitai terus enggau cherita ka dikenataika ngagai kita lemai tu peninga, aku ka nampung ke kita cherita Manang Sangin ba tusun kedua. 23. Tusun ke-22 cherita tu leka kaku naka Manang Sangin baru udah badu belian ke runai iya ke bendar-bendar nya baka ka gila. Tak enggai pulai ari jelatung sida dedai. Pia mega. Peninduk tak tiap pagi keresik. Endang nyamai bacha entelah nya. Endang sigi temu kitai tunang utai dedai. Tang sekali tu kenu ko pengudah sangin nya kebelian manah amat runai nya tadi nadai agi gila sebelah tebing ai peninduk nyu nadai keresik. Kira seminggu meh pengudah Manang Sangin ke pulai ari rumah sida Sumping nya tadi belian ke uchu ini Runai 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 au Runai meh sakit nya. Ini dundang ku orang tang nama iya ke sakit nya Runai. Nyadi tang ngenyit ka bisi tiga iku orang laki ke datai ngagai sida sangin kiya. Uhh nyau tekenyit sangin meda orang nya datai tiga iku. Tang niki nemu enda. Tak nuju rumah Sangin, Sangin kenu ku cherita empai entu ngelala orang nya. Sapa enda laki ketiga iku ke natai kediri pia deh ko ati Sangin din. Sangin lalu nanya sida tiga nya neh nama pejalai bala kita dunga. Pia deh ku Sangin nanya sida. Ih nadai pejalai bukai tu igat. Pia deh ku orang nya. Nyadi Sangin tu tak ngungal-ngungal ku utai. Orang nya tuai ari iya. Sangin tu manang biak Sangin tu. Ka ngambi dek belian meh tu igat. Pia deh ku sida tiga nya nyaut. Sudah tudah Sangin. Kira seminggu Sangin ke udah belian ka Runai tadi. Nyau datai baru ga orang tu. Nya. Kenu ko. Apu pia iya nama penyakit anak kita nya deh. Pia deh ko Sangin nanya sida tiga. Ooh bendar endar. Sida nya sakit kira seminggu tu udah. Pia deh ko sida nya ga nyaut tudah sangin. Au empai entu bangat lama ga. Anak sida nya sakit. Nyadi sangin laban munyi ko orang Panggau ke madah ke iya suba endang sigi da nyuong orang ke baruh hari manang da pelian ke orang da Panggau ngambi ke bisi belian ke kitai ke baruh hari tu enggau sapa orang ke minta tulung endang patut da tulung iya. Pia deh ko orang Panggau ke madah ke iya suba. Kenu ko cherita. Nya, nyadi sida tiga nya tadi lalu ngemai sangin nepan ba perau sida iya. Kenu ko. Nyadi sangin lalu dasuh sida ba tengah-tengah duduk ba perau nya tadi. Nyadi sida tiga iya dua iko ari mua perau udah nya sangin lalu. Siko ngemudi ke perau. Nama deh tak nepan manah tak duduk entap mesangin enda bekayuh. Sida tiga iya aja ke bekayuh. Laban endang sigi pengawa pama orang ngambi kitai kitai tak nyadi raja ba tengah nya orang ke nyadi manang kelia nadai bekayuh tak duduk meh iya. Kenu ko tak dekayuh ke sida tiga nya perau. Iya medatai ba. Tengah ai. Kenu ko cherita dia tak digilik sida tiga iya perau tadi. No. Peda lalu sekali ah perau. Ha. Sangin pan lalu tekenyit laban perau digilik sida nya. Tak asai ke bekalih dunya desepik sangin. Sekali sangin meda sida. Empat iya lalu terengkah ba siti rumah panjai. Kenu ko nya panjai rumah orang ke dipeda sangin nya tadi. Nya merau mula nya tadi asai iya. Nyadi kenu ko cherita sida tiga nya tadi iya ke ngambi ngambi sangin nya belian. Tak enda entu ka betangguh endar laban anak sida ke sakit nya raya amat nyau ka mati. Pia deh ko nyadi enda betangguh lalu dibai sida tama ke bilik. Sangin tadi meda anak sida nya ke sakit. Kenu ko cherita tak tama. Sangin ke bilik. Tak nyengala endar utai ke dipeda Sangin endang tak Raja Lenggalang iya ke dipantap iya ba jelatung rumah Sumping suba seminggu ke sebedau nya. Kenu ko nya iya pen mupuk irau ati bekeni ko aku merubat tu. Tu ga aku ke sigi mantap tu. Iya ga ngachau kitai mensia. Nunang ini uchu ini dundang. Pia deh ko ati tudah sangin deh. Tang kati ku enggau laban orang ke udah ngambi iya kia. Kenu ko nyadi sangin. Laban ke berupai endar iya meda abi telih bekau pantap iya nya tadi. Nasib nya enda mati. Dia meh orang nya nanya iya, Kenu ko nama utai ke dikena dek belian deh sangin? Pia deh ko sida nya tadi. Ih baka ke ngelama tu nadai beguna utai mayuh. Pia deh ko sangin. Laban sangin endang udah meda nya. Endang Raja Lenggalang iya ke nunang Runai nya deh. Nya buah sangin tu tak nadai beguna ku utai mayuh. Kenu ku iya. Nyadi sangin lalu berengkah belian. Tak belian ngapa baka nya meh iya. Iya udah nemu utai ke medih Raja Lenggalang nya tadi. Nyadi udah nya kenu ku cherita sangin lalu minta kapok. Nemu kita kapo neh. Laban bisi jaku enda sama, bisi orang nyebut nya bunyuh. Aku kebuah nemu nama utai nya bunyuh lebuh aku ke agi disekerang suba begulai enggau bala ke din. Nya sida ke nyebut nya bunyuh. Nyadi tunga ngagai menua kami kitu ba Terajang Kapo iya ke endang selalu dikena orang kelia iya ke begunaka puchau deh. Kena orang muchau ke utai tau ke pedih perut tau ke sakit nama bansa utai telih. Kenu ko. Tang mayuh ga orang ngena tanah iya puchau telih. Nyadi minta kapo sangin tadi lalu diberi sida kapo lalu dipuchau ke sangin kenu ko. Udah nya lalu du sapu ke sangin dunsut ke sangin ba bekau pantap iya nya. Kenu ko cherita nya tak enda lama udah nya peda Bujang Lenggalang nya tadi tak lalu duduk. Kenu ko nya nama deh. Gaga amat meh sida iya meda tak nadai beleman baka ke muai empeleman. Sangin tu merubat anak sida nya tadi Bujang Lenggalang. Kenu ko nyadi meda baka nya Bujang Lenggalang lalu senang ati. Ukai tak semina ulih duduk aja. Nya ngangkat kediri pen lalu regas Bujang Lenggalang tadi pengudah ke dipuchau ke sangin ngena puchau telih. Nya kati ku enda deh. Iya ga enda sigi telih. Nyadi pengaga Bujang Lenggalang nya tadi lalu ngemai sangin bambu diri menyadi. Ha. Kenu ko cherita, dambi Bujang Lengalang guchi siti. Tu ketanda tua udah bebaik enggau pangan diri lalu bambu diri menyadi. Pia deh ko Bujang Lengalang nya bejaku enggau sangin dia tadi. Kenu ko. Nyadi udah Bujang Lengalang nya bambu menyadi lalu meri guchi nya ngagai sangin, iya lalu madah kediri bisi sumpah ngagai sangin. Kenu ko. Tang sebedau iya bejaku, iya madah kediri minta ampun. Ari kaki sampai ke punjung pala. Pia deh ko. Nyadi guchi tu, tu meh guchi bansa kami baya. Pia deh ko Bujang Ngalang nya tadi. Nyadi sumpah tua baka tu sangin. Ngambi ke terang dedinga dek sangin. Nyadi aku ka madah ke dek. Laban tua ke udah bambu diri menyadi. Nyadi tu ukai entara dek enggau aku aja. Pegai janji tu ngagai bansa kami baya enggau kita mensia. Nyadi enti bansa baya bansa kami tu bisi ngachau bisi mungkal bisi munuh kita tau bunuh kita iya nya. Enti kita nya nadai puni enda puni tajuk enda puni utai bukai. Bansa kami sigi enda ngachau kita mensia. Pia deh ko Bujang Galang nya bejaku enggau Sangin. Nyadi pia mega kita mensia enda tau munuh kami sengapa. Sapa kitai dulu mungkal dulu nanya pangan diri iya tetap deka dibalas. Pia deh ko. Baya nya tadi bejaku enggau Sangin kenu ku cherita. Nyadi udah nya dia meh baya lalu nyua ke Sangin siti da ga utai ke kena seduai bambu diri menyadi kelimpah ari guchi tadi. Nyadi baya nya meri Sangin duku siti kenu ko. Nyadi Sangin. Sema dek ngayau mulau dudi hari pegila lusa. Anang enda dek manyung ngangau ke kami ngambi kami ulih datai nulung mandung ngesah nelah dek. Pia dek ko Bujang Lengalang nya tadi. Au bayak utai nya alah dek tau kena ngangau mende sangin kami sigi datai. Laban dek udah merubat aku. Nya meh utai kena aku malas pemanah budi dek udah ngidup ke nyawa aku. Pia dek ko Bujang Lengalang tadi bejako enggau Sangin. Kenu ko nyadi udah semua utai dipadah ke Bujang Lengalang nya ngagai Sangin dia meh tembu meh pengawa. Sangin ke belian. Iya ke merubat Bujang Ngalang nya tadi dia meh Sangin lalu madah kediri ka mupuk. Nyadi kenu ko cherita sida iya enda ngelak ke Sangin kediri sida iya meh madah kediri ka nganjung Sangin. Manah sida iya enda sida iya ngasuh Sangin nya. Pulai kediri aja. Nya nama deh kenu ko maya sida ke pulai. Tak dasuh sida bediri ba ujung tanju sangin. Kenu ko nyadi ke engka utai ke diberi sida tadi. Asuh sida pegai sangin. Iya meh sangin bediri ba ujung tanju sida iya. Tak dejuk sida sangin. Sepi. Sangin tak tekenyit. Peda tak terengkah ba pendai sida iya. Pama orang tu enti pia enda jauh menua baya tu enggau pendai kitai mensia. Kenu ko cherita maya nya guchi iya ke dibai Sangin tadi umbah iya pemesai lebuh maya agi ba menua baya din tadi. Tang lebuh maya sangin ke nyu datai ba menua kitai mensia tu. Guchi nya ka semina mesai tunjuk indu kaki kitai mensia aja. Pemesai guchi nya tadi. Kenu ko nya nyadi pengudah sangin ke mulai kediri ari menua nya tadi utai endang bisi magang de. Diberi orang duku bisi, guchi bisi, dia mesangin kenu ko lalu berengkah ngemai sida apai iya nasau. Laban endang sigi chukup maya ka nasau maya nya. Kenu ko nya, nyadi sekali tu sangin madah diri ka bumai besai, besai agi hari ke ngelama tu meh. Pia deko. Jaku Sangin madah ngagai sida bini iya, sida apai iya. Nyadi, enti nitihka enda ibuh pumai besai sida tu laban mit perumai enda alah empa padi deh. Kenu ko kitai ke meda iya ke udah sida ke bumai dini padi nya alah empa deh. Nyo nama deh berengkah meh sida Sangin tu nasau. Nyadi endang baka pengawa orang kelia udah ke ngabas tanah manggul ku kitai neh nasau nyadi udah tembu nasau dia meh seduai mapai tu lalu mupuk nebang. Nyadi kampung ke diperumpang sida tu besai pun kayu. Kenu ko cherita ditebang seduai iya. Ari pagi datai ke lemai bedau setengah umai nya ditebang seduai deh laban kayu ke besai-besai magang. Udah nya seduai lalu mupuk ga mulai kediri ke rumah. Kenu ko cherita. Nyadi kira nyau bisi seminggu sangin enggau apai ke udah nebang. Enda meh umai nya ambih ditebang seduai iya bangat besai ga umai debai sangin. Laban kati ku enda ingat mit pe umai bulih meh padi. Nyadi sekali tu orang Panggau engka enda nulung iya laban ka bisi utai ka dipadah ngagai sangin. Kenu ko nyadi kira nyau seminggu nyau berasai lelak. Tudah sangin nya tadi nebang dia mia lalu bemimpi betemu enggau Keling. Kenu ko nyadi meda umai nya enggai tembu Keling lalu bejaku enggau sangin. Eii sangin di enda nemu nguna utai ke diberi aku. Pia deh ko Keling. Uji deh ngena ilang ke. Beri aku kedik nya kena dek nebang. Nadai mesa nya. Pia deh ko Keling bejako enggau Sangin. Kenu ko cherita. Nyadi beketo ko tu Sangin. Pegila kena dek ilang iya ke kena dek ngayau nya iya ke beri aku nya. Nya kena dek nebang. Tang ingat, dek anang ngemai apai dek. Kediri dek aja. Nebang kumai pegila. Ingat jako ku tu Sangin. Pia deko Keling enggau Punga bejako enggau Sangin tadi. Kenu ko cherita. Nyadi dani pagi nya laban Sangin ka nemu bekeni ko ati apai iya. Kenu ko cherita Sangin lalu nanya udah sida ke makai pagi. Bah kati deh pagi tu apai. Enggau aku nebang baru deh. Pia deh ko Sangin nanya apai tadi. Eh angka enda aku tu dom. Pia deh ko Suai. Tak enda nyamai isi aku tu angka nyu bai kelalu lelak seminggu-minggu tu meh nya. Pia deh ko Suai tadi kenu ko cherita. Ha. Nyadi nama deh meda apai enda enggau iya enda sigi udah dipesan orang. Sangin palu nurun kediri aja. Kenu ko nya jimat dom dek ga kediri aja aku tu nyudah lelak asai tu ngetu dulu. Pia deh ko apai iya bejimat kitai kediri belubah ke. Pia deh ko endang baka nya meh ajar orang tuai ngagai kitai. Au apai pia deh ko Sangin nyadi ita mupuk Sangin bejalai kenu ko datai ba umai iya lalu napat ke nyambung bekau seduai apai bekau tebang seduai apai ke kemari. Kenu ko nya datai dia Sangin lalu ngena ilang iya ke kena iya ngayau nya nebang kayu dia. Kenu ko cherita Sangin nyintak ilang iya nya tadi. Ilang ke kena ngayau nya. Dia mesangin alu ngua ke ilang nya. Empai terengkah ilang sangin nya ba kayu kenu ko cherita peda kayu ke mesai tung dram mesai betih mesai pala tak beterengkai rebah kenu ko nya damang ka aja nya. Amat pamai ilang sangin tu. Kenu ko tak nadai tan tak enda berasai sangin malik iya peda tak udah tawas magang utai laban sangin ke nebang. Ukai te baka tebang seduai apai seminggu nya laban sangin maya nya. Kenu ko. Nyadi ke engka kampung ke ka deperima sangin enggau apai seminggu nya endang tembu magang detebang sangin. Kenu ko cherita. Tumu sangin pulai. Pulai ari umai sida entadi mansa endur umai entua iya ga umai kayu ke ka tebang entua. Pia mega sangin datai dia lalu nebang kampung ke dambu entua iya ke endur bumai nya. Kenu ko nya tak enda lama ga sangin ngelaban ngusai ke nya. Tembu ga nya. Sangin lalu mulai kediri ke rumah. Kenu ko. Nyadi, datai sangin nya derumah endang baka ke ngelama tu, mandi, udah mandi belelak enda lama, udah nya hari penyeumbas iya, sida iya makai lemai. Udah sida iya makai lemai nya, sangin lalu bejalai ngagai bilik entua iya. Kenu ko, datai ba bilik entua iya din, Sangin lalu bejaku enggau entua iya, Apai Dimah deh. Nyadi, beketu ku tu apai. Anti panas seminggu tu tak bejurut nadai ujan aku ka baum ngemai kitai tu nunu, pia deh ko Sangin bejaku enggau entua iya. Ndai dum, pia deh ko entua iya. Bekeni ko ka debai dik nunu. Kayu ke tebang kami nuai dana pan lalu empai ambih nama utai ke tunu deh dom. Pia ko apai Dimeh bejako enggau Sangin. Kenu ko nyadi ninga entua iya tak madah kayu ke ka ditebang seduai dana lalu empai abis. Sangin lalu bejaku, Ee apai, udah ditebang aku lebuh aku ke mansa nya tadi. Udah tebang aku magang kayu ke dia. Pia deh ku Sangin, nyadi apai Dimah enggau Dana enda bemunyi, enda nyaut nya. Nemu nya bula enggau amat enda meh seduai berani nyaut. Kenu ko. Laban seduai ka nenemu bulu sangin tu ukai baka orang bukai. Nyadi pia mega suai bekenya mega bulu iya. Nyadi kenu ko maya nya tumu Apai Dimah tinduk lemai nya laban pagi siti iya ka ngemai dana ngabas tanah kampung ke ka endur seduai bumai nya ka diterima sida iya. Pia deh ko. Nyadi nama deh pagi hari tak tumu Apai Dimah enggau Dana ngabas kampung ke ka diterima sida ke umai nya. Nyadi datai seduai dumai din amat tak tekenyit Apai Dimah nya meda tak udah tawas magang kampung nya. Apuh. Pia deh ko. Ati apai Dimah din amat antu mah. Igat sangin tu ati beketu. Pama tu kitai tak berapa lama nebang sepun. Iya tu tak abih kampung tu. Tanah ke ditu iya ke ka bumai tak sehari aja iya ke nebang nya. Pia deh ko apai Dimah bejaku enggau anak iya Dana nya tadi. Kenu ko, nyu nadai nemu bejaku agi meda utai ke ngenyelai nya nyadi. Nyadi kenu ko cherita tak nadai ulih mansut ke jaku agi semina iya ulih madah ke sangin tu ukai mensia sengapa. Sigi bisi orang nulung bisi orang ngarung. Laban mensia baruh hari tu dini tetebang ke kayu ngemesai mesai nya. Ba utai ke dambu iya ke umai nya bisi enti baka kitai ke diatu engka bisi 10 ikal tak ditebang sangin sehari aja. Nya kebuah iya ngumbai sangin tu antu. Nyadi kenu ku cherita iya pan lalu ngemai dana pulai ke rumah. Nyadi datai di rumah kenu ko. Laban ke bendar iya, seduai tu tadi Dana enggau Apai Dimah nya ke umai ukai semina ka ngabas umai munyi utai ke disebut sangin nya eh. Sigi ka nebang madah ngagai indai Dimah. Kenu ko tang meh sekali nya seduai iya tak tumu pulai. Dia meh indai Dimah lalu nanya, Nai, nama deh indai endo? Apai endo pia deh ko bini iya kenu ko nama seduai tak tumu pulai deh. Eh ninga burung kami duai dana tadi nya menda nyadi nebang nyau pulai pia deh ko. Apai Dimah tuai rumah nya. Bejaku enggau bini iya. Kenu ko. Nyadi kira bisi menua hari meh udah seduai iya ke pulai ari umai tadi deh laban kena nyadi nebang. Apai Dimah lalu ngemai sida serumah nya baum. Lebuh sida serumah ke datai, Apai Dimah lalu madah ke aum sida iya nadai utai bukai ka ngemai kitai serumah tu nunu dua hari da. Pia deh ko enti kita bukai nya udah tembu nebang. Kati kita setuju tauka enda? Pia deh ko Apai Dimah tuai rumah nanya. Kenu ko cherita, nyadi sida bukai nya lalu bejako, Bah, bekeni ko kitai ka nunu tak baru tembu nebang kami tu. Pia deh ko sida iya nyaut Apai Dimah. Lalu empai rangkai ga reban nya agi idup daun empai rarah. Pia deh ko sida iya. Eeh. Nadai ngawa nya. Enda api ngelaung ke nya deh. Enti iya ditunu dempa api magang nya. Pia deh ko Apai Dimah. Meda baka nya kenu ko sida iya ke bebasa ke tuai nya. Nemu meh sida utai ke nya enggai nyadi. Tang meh laban Apai Dimah ke ngemai munyi nya. Nyadi Apai Dimah tu kira ngingat ke jaku sangin seminggu deh. Hari sehari nya enti hari panas sangin ngemai sida nunu aaa nya kebuah Apai Dimah tu ke nyebut dua hari da. Kenu ko iya ngemai nunu nya ga nampung ari ngesangin tadi. Nyadi datai ba maya ke nunu kenu ko cherita mansang aja meh sida ke umai. Meda meh sida iya daun nya ke agi idup. Tang laban sangin enggau apai iya enggau tuai rumah udah ngemai nunu. Nunu aja nyadi te berengkah meh sida iya nunu maya chukup maya meh nya kira baru ka ngengalih batang sida iya lalu berengkah nunu. Kenu ko peda amat enda nemu ku pengemau api. Sida iya ke nunu tadi nya taja pereban tak empai nyengala rangkai tang meh sekali api ke nyadi enda nemu tunga ko sida iya mupuk irau enggai ke ngerampit umai orang bukai dah laban orang bukai empai nunu maya nya. Nyo sida iya ke berarak ke utai sebelah tisi dini nya lah rarak deh. Kenu ko meda api ke balat amat nyadi. Nyadi sangit enggau suai dua iku mapai meh nya. Enda enggau sida begau ngerarak api nya agi nginsap ngemata ka api nya dulu. Kenu ko dikelila ke seduai iya sida iya ke ngerara api nya tadi nya. Nyadi sida nya bendar nyu peluh enda meh api nya ulih rara. Kenu ko nyu irau sida iya laban kin kitu umai orang magang enggai ke ngerampit enggau orang bukai ke enda ditunu nya. Dia mesangin meda sida nyu kasih sangin lalu besampi ngangau ke ujan. Kenu ko sekali umai sida nya udah angus amat ujan perlu berengkah datai. Nama deh tak sekejap api nya tadi lalu padam. Laban ujan deka ngau ke sangin. Kenu ko nya, api padam, jam kitai pan nyau ga padam. Nyadi peninga au cherita Manang Sangin ba tusun ke 23 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 24 dinga kitai baru ba hari ka datai. Nyadi aku arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.